어리석은 자는 그의 마음에 이르기를 하나님이 없다 하는도다. 생각해 보셨나요? 인간은 도대체 어디에서 와서 무엇 때문에 살다가 또 어디로 가는 존재일까? 수많은 사람들이 이 질문을 던지고 답을 얻고 싶어 했지만 그 누구도 얻지 못했습니다. 하나님의 말씀인 성경에만 그 답이 정확하게 기록되어 있습니다. 종교. 인간이 있는 곳에는 반드시 종교가 존재합니다. 아무리 미개한 인간이라도 다른 동물들에게는 없는 종교성이 있습니다. 왜일까요? 성경은 이렇게 말씀합니다. 인간은 하나님의 형상대로 창조되었다 라고 말입니다. 그것은 인간이 동물과는 다르게 영적인 존재로 창조되었다는 의미이고 하나님을 찾는 본성을 가진 영적 존재로 창조되었다는 것을 뜻합니다. 온 우주의 만물 가운데에는 아주 중요한 창조의 원리가 있습니다. 물고기는 물 속에 있어야 살 수 있습니다. 나무는 흙 속에 뿌리를 내려야 살아갈 수 있습니다. 새들은 하늘을 날아다니고 짐승과 육축은 땅을 기반으로 살아갑니다. 같은 원리로 원래의 인간은 만물을 창조하신 하나님과 함께할 때 진정으로 행복하도록 창조되었습니다. 그리고 세상 모든 만물 중에 인간만이 하나님을 닮은 영적 존재로 만들어졌습니다. 그렇기 때문에 인간은 반드시 하나님과 함께 해야만 하며 이를 통해 세상을 정복하고 다스리며 번성해야만 하는 존재인 거죠. 그런데 도대체 왜 인간은 행복하지 않을까요? For example, when it's important dates, it's very sad for us because we cannot be with our families. I think maybe these kind of things is the thing that most worry. Here or being so far away, like looking for some opportunities, but like see your future like so far away from you. Feel really isolated and alone, and so I think that's one of the biggest causes for most people to be unhappy is just being isolated and alone. 그것은 모든 인간이 하나님을 떠나 있기 때문입니다. 물을 떠난 물고기는 갈증 속에 죽어갑니다. 뿌리가 뽑힌 나무는 생명을 유지할 수 없습니다. 갓난아기가 부모의 품을 떠나 있으면 행복할 수도 없고 스스로 살아갈 수도 없듯이 인간 역시 하나님을 떠나서는 진정으로 행복할 수가 없습니다. 인생의 그 어떤 참된 의미도 답도 찾을 수 없습니다. 바로 그 상태가 하나님을 떠난 인간의 숨겨진 모습입니다. 건물이 높아지면 높아질수록 그 그림자가 더 길게 드리워지는 것처럼 하나님을 모르는 인간이 성공이라는 것을 하면 할수록 더 큰 어려움과 더 깊은 공허함에 빠져들게 됩니다. 눈에 보이지 않지만 영적인 혼돈, 영적인 어두움의 굴레 속에 갇혀 살게 됩니다. 성공을 향해 달려가는 사람들은 인생의 주인이 바로 나 자신인 것처럼 생각하며 살아가지만 결국 세상에 내 마음대로 되는 건 하나도 없다는 것을 알게 됩니다.
사실 정치, 경제, 문화 현장에 종사하는 많은 사람들은 세상에서의 성공을 위해 영적인 무언가를 의지하기도 합니다. 하나님 없이 살 수 있다. 하나님 없이도 멋지게 성공할 수 있다. 그렇게 믿지만 바벨탑이 무너졌듯 영적인 것과 정신적인 것 그리고 육신적인 것 모두가 무너져 내리게 됩니다. 개발도상국이나 경제, 정치적 혼란 등 어려움 가운데 있는 국가마다 심령술이나 역술과 같은 것들이 큰 영향을 주는 것을 볼 수 있습니다. 하나님을 찾을 수밖에 없는 인간의 본능은 사물의 형상으로 만든 우상, 사상과 관념의 우상, 지식의 우상 등에 묶여버립니다. 결국 영적으로, 정신적으로 황폐한 인간으로 전락되어 원인도 알 수 없는 크고 작은 재앙들이 가득한 삶 속에 살게 됩니다. 왜 자신이 행복하지 않은지, 왜 자신에게 불행이 찾아오는지, 왜 자신에게는 참 기쁨이 없는지 그 이유도 모른 채 끊임없이 방황하게 됩니다. 스스로는 절대 빠져나올 수 없는 운명이라는 것에 묶인 채 미신, 우상, 점술, 역술, 신비 체험 등에 빠져들기도 합니다. 하나님을 떠난 사람은 참 행복을 얻을 수 없습니다. 당연히 참 안식도 없습니다. 나라가 발전하고 경제가 풍요로워지고 주변의 환경은 좋아지는데 우울증을 비롯한 정신질환은 급증하고 있으며 사는 게 지옥이라고 생각하는 사람이 나날이 늘어가고 있습니다. 또한 질병, 경제적 어려움, 가정의 문제와 가문의 환란, 도저히 이해할 수 없는 육신의 문제가 끊임없이 반복되기도 합니다. 결국 개인, 가정, 더 나아가 사회 전체가 혼돈 속에서 허우적거리게 됩니다. 네, 고통스럽습니다. 결코 영원히 행복할 수가 없습니다. 더 심각한 건 이 문제가 당대의 문제로 끝나는 것이 아니라 후대에게 고스란히 전달된다는 것입니다. 도대체 왜 인간은 이런 헤어나올 수 없는 문제에 빠져버린 걸까요? 행복하게 살아야 할 인간이 왜 온통 문제투성이인 인생을 살게 된 것일까요? 성경에는 범죄하여 하나님을 떠난 인간이 영적 존재인 사탄의 권세 아래 묶여 살게 되면서부터 행복이 없는 문제투성이 삶을 살게 되었다라고 말씀하고 있습니다. 첫 사람이었던 아담과 하와가 사탄의 꾀임에 넘어가 선악과를 먹고 범죄하여 죄와 저주 가운데 빠졌고 결국 하나님을 떠나 사탄의 지배 아래에 살게 되었다고 성경은 말씀하고 있습니다. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. 내가 너희를 쉬게 하리라. 인간 스스로는 이런 문제를 절대 해결할 수가 없다고 성경은 증거합니다. 하지만 구약 성경에는 무려 400번 이상이나 인간을 구원할 구원자에 대해 예언되어 있습니다. 첫 약속이 바로 창세기 3장 15절에 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 깨뜨릴 것이라는 말씀이었죠. 또 구원자가 인간의 모든 문제를 해결하기 위해 피 흘려 대신 죽는다는 것과 사망과 지옥의 권세를 이기고 부활할 것이라고 예언되어 있습니다. 성경 이사야서에 기록된 처녀가 잉태해 아이를 낳을 것이니 그 이름을 임마누엘이라 하리라 라는 것은 바로 이분을 의미합니다. 신약 성경은 구약 성경의 예언에 대한 성취를 기록한 것으로 죄가 없으신 하나님의 아들 예수님께서
구원자 그리스도로 오신 것을 증거하고 있습니다. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 그를 믿는 자마다 멸망하지 않고 영생을 얻게 하려 하심이라. 그리스도란 말의 뜻은 헬라어로 기름 부음을 받은 자라는 뜻입니다. 그것은 구약 성경에서 이야기하는 세 가지의 직분, 즉 왕, 선지자, 제사장을 의미합니다. 하나님을 떠난 인간이 하나님을 만날 수 있는 유일한 길을 여신 참 선지자요. 인간의 모든 죄와 이로 인해 발생한 모든 재앙을 십자가 위에서 해결하신 참 제사장이요. 그 배경이 된 사탄과 지옥 권세를 완전히 멸하신 참 왕이시라는 것입니다. 그리고 성경에 예언된 그대로 우리의 모든 저주 재앙과 함께 십자가에서 죽으시고 성경대로 다시 살아나셨습니다. 우리는 예수님이 그리스도로 오셨다는 이 사실을 믿고 입으로 시인하고 고백을 함으로써 구원에 이르러 하나님 자녀가 될 수 있습니다. 마음의 문을 열고 예수 그리스도를 영접할 때 우리는 하나님을 만나게 되고 운명과 저주에서 영원히 해방되며 하나님의 자녀가 되어 참 행복의 삶을 살 수 있습니다. 우리의 구원자 그리스도 되신 예수님을 영접하면 그 즉시 죄와 사망의 법인 운명에서 해방받게 됩니다. 그때부터 하나님의 영이 우리 속에 오셔서 우리를 하나님의 자녀로 삼으시고 영원히 함께 하시며 우리 삶을 축복하십니다. 하나님이 우리의 배경이 되셔서 세상과 사단을 이기며 세상을 살리는 응답 속에 있게 하십니다. 그리고 당신은 지금 하나님을 만나는 기도를 할 수가 있습니다. 이렇게 따라서 기도해 보세요. 살아계신 하나님, 하나님의 놀라운 사랑과 구원의 계획에 감사드립니다. 이제 나는 하나님을 떠난 죄인인 것과 사단의 권세 아래 속아 살아온 죄인임을 깨닫고 회개합니다. 지금 내 마음의 문을 열고 구원자 그리스도 되신 예수님을 나의 구주, 나의 하나님으로 영접합니다. 나의 죄를 용서해 주시고 나를 구원해 주셔서 감사합니다. 이제부터 하나님의 뜻에 순종하며 살게 하여 주옵소서. 예수 그리스도의 이름으로 기도합니다. 아멘.こんにちは。シカゴホーリーネーション長老教会の執事寺島和正と申します。僕はアメリカに来てキリストに会ったんですけども、その前は僕は東京にいて東京でプロのトランペーターとして活動してました。それでミュージシャンになろう、ジャズのミュージシャンになろうっていうふうにね決意したわけです。それで大阪で4年間アルバイトをして、それで下積みをしてね、でいろんな人からちょっと演奏してみないっていう仕事の誘いが来るようになった頃によしと思って東京にね移って、で東京でプロとしてねやるっていうことを決意したわけです。
それでまあ東京に来たんだけども、それまでは自分がこう目立ってこう自分が特別な存在でっていうのがあったもんだけども、東京来てみたらね、みんなこうプロの人がいっぱいいるわけですね。で別に自分が特別でも何でもないなっていうことにそれを思い知らされて、それでこう他の人が持ってないなんか違ったものを僕は自分が持たなきゃいけないなっていう具合に思ったわけです。その練習だけでなくて、なんかこうなんかこう超人間的な何かをこう身につけなきゃいけないじゃないかみたいな、こういう考えになったわけですね。そうこうしてる時にこう仲間のミュージシャンからこうなんかインスピレーションがねこうつくよみたいなことを言われてね、こう麻薬をねこうやってみないかとか言ってこう持ちかけられたわけですね。それでまあその時は本当にちょっとこう人間の努力ではなんかできないようなことをやりたいと思ったんで、こう手を出してしまったわけですね。それからこう有名なミュージシャンがこうなんか不倫みたいなねこう浮気をやったりとかそういうのをやってるのを見て、これは自分もやってるべきだって、芸の肥やしになるだとかって、そんなふうに思って、不倫っていうかね妻のある女性の方とねこう付き合ったりとかね、そういうこともしましたし、それからこうなんかこう自分の未来がこう分かるんじゃないかと思ってね占い師のとこ行ってみたりとかそういうのもしたんですね。でもそういうことをすればするほどどんどんね心の中が虚しくなってしまったわけです。答えを見つけるためにね、アメリカに、来たんですね。結局その東京でもなんかこう心の中のこう虚しいものがこう解決できなかったんで、なんかジャズの本場アメリカに来たらなんかこうあるなと思って来てみたんですね。でも別に何も変わらなかったです。そういう時にそうこうしてる時にレムナントを通して福音を聞いたわけです。それでその日にキリストを受け入れました。それで、教会に通うようになったわけですね。それでこう教会でその神様が牧師さんを通してこう与えられる御言葉がありますよね。その御言葉を聞いて、それを本当にそのまんま素直にこう握ってねこう祈るようになったわけです。初めはね祈れなかったですけど、少しずつ祈るようになってきたわけですね。そしたらそうか、自分は昔はこの神様から離れてたんだな、それで幸せがなかったんだっていう具合に思ったわけです。だからミュージシャンで有名になってステージでこう拍手をバーってもらってね、でその時は一瞬気分がいいんだけども、じゃあこれからお客さんがずっと来てくれるのかな、この人気はずっと続くのかなとかって思うとねこう結構憂鬱になったりとかね、それからこう麻薬をやったり不倫をやったりとかそんなことをやって、その世の中の試しでも満たそうと思ってもねいつ後で帰ってねその虚しくなっちゃうわけです。それでそうか、その芸能人とかがその自殺するのはね多分これだなって、こういうのがあるんだなっていう具合にその思うようになったわけですね。で自分はキリストを本当に受け入れて神様の子供にしてもらって、で神様がいつでも一緒にいてくださる、これほど幸せなことはない、そういうようにねだんだん自分の考えが変わってきたわけです。それで信仰生活をねしているうちに世の中の楽しみっていうことに関して本当にね執着が少しずつなくなっていったんですね。例えばそのお酒とかね、昔はもうないといても立ってもいられなかったんですけど、本当に正直言って本当にどうでもよくなっちゃったんですね。で音楽でもね、例えば自分はその有名になるために音楽をするんじゃなくて、本当に神様の栄光を称えるために、神様を賛美するために、そして聴いてる人が本当に神様を信じて神様を本当にに信仰を持つことができるようにね、そういうことにつながる音楽がしたいなって思うように考えが変わったんですね。それから女性に関しても自分の妻は、ね、神様が与えてくれた妻だってね、もちろん自分は人間ですから 100% 完璧になるということはねそれはないと思いますけどね。だけどもキリストは完全な方なんです。そのキリストは私と共におられて私のうちにおられるわけですから、だからそのねこれからも信仰生活を本当に通してそのキリストを味わってる本当にことが周りの人にも分かるようなね、そういう証人として立てるように本当に祈りながら神様に感謝を捧げます。Moi, je suis dans une famille catholique et très jeune, j'ai commencé à partir à l'église catholique avec mes parents. Et on avait l'habitude d'aller devant les statues pour prier et allumer les bougies.
parce qu'on voulait quoi? La protection, le bonheur et la paix. Mais malgré cela, dans ma famille, beaucoup de problèmes sont arrivés. Et mes parents n'arrêtaient pas de se disputer. Quand j'avais 8 ans, ils ont divorcé. C'était très, très difficile pour moi, ma famille, mes frères et sœurs. Et ma mère s'est remariée. Et c'était encore très difficile parce que je m'entendais mal avec mon beau-père. Donc d'autres problèmes encore sont venus. Quand j'avais 12 ans, mon père a accepté Jésus. Mais moi, je ne savais pas ce que ça voulait dire. En plus, pour moi, on croyait déjà en Dieu. Mais en plus, moi, ça ne m'intéressait pas. Je voulais m'amuser. Et au lieu d'aller à l'école, je partais avec mes amis pour faire des bêtises. C'est comme ça qu'à 13 ans, j'ai commencé à fumer. À 15 ans, j'ai commencé à boire. Et à 17 ans, j'ai commencé à prendre de la drogue. J'étais très rebelle. À 17 ans, j'ai arrêté d'aller à l'école. Et je suis parti de chez mes parents à 18 ans. Je suis parti vivre chez quelqu'un d'autre. J'étais avec une bande d'amis avec qui on se battait avec d'autres bandes. Et 3 de mes amis sont morts avec des coups de couteau. Moi-même, j'ai poignardé une personne un jour, mais cette personne n'est pas décédée grâce à Dieu. On faisait beaucoup de bêtises, trafic de drogue, trafic de chèques volés, mes cambriolages, beaucoup de choses comme ça. Ma mère souffrait beaucoup, ma famille souffrait beaucoup. Ma mère même m'a dit qu'elle ne pouvait pas dormir. À chaque fois qu'elle entendait justement l'ambulance, elle pensait que c'était moi qui étais mort. Je faisais beaucoup souffrir ma famille, mais je souffrais aussi beaucoup moi-même. J'avais beaucoup de problèmes intérieurs. Je faisais comme si j'étais fort, mais je me sentais très mal à l'intérieur. Et je ne savais pas pourquoi. Une fois même, j'ai fait une crise d'angoisse et je suis parti à l'hôpital pour ça. Mais un jour, j'ai entendu que Dieu m'aimait. Un jour, j'ai compris que si mes problèmes dans ma famille continuaient comme ça, c'est parce que j'étais séparé de Dieu. Et que donc j'étais esclave de Satan, comme tous les hommes. J'ai compris que la manière que Satan a trompé Adam et Ève, en leur faisant croire que s'ils mangeaient le fruit, ils pouvaient devenir comme Dieu, c'est la même manière qu'il trompe encore l'homme aujourd'hui. Parce qu'en fait, il voulait leur faire comprendre qu'ils n'avaient pas besoin de Dieu. Et c'est exactement la pensée que j'avais. Et j'ai compris que tous les hommes qui étaient séparés de Dieu sont automatiquement esclaves de Satan et n'ont pas le choix que de tomber dans l'idolâtrie. Et c'était le cas de ma famille. Ils n'ont pas le choix que de tomber dans la dépendance, comme moi. Rapidement, je suis devenu dépendant de l'alcool et de la drogue. Chaque jour, quand je me levais, il fallait que je puisse consommer la drogue. Et toute la journée, je prenais la drogue, l'alcool. Ça a duré 8 ans. Et c'est aussi pour ça que beaucoup ont des problèmes psychologiques, comme moi aussi. J'ai compris que beaucoup de cas de maladie viennent de ce fait-là aussi. Ce jour-là, j'ai compris une chose importante. Si je mourais comme ça, j'allais en enfer. Et non seulement cela, mais la malédiction elle continue de génération en génération. Et que le seul moyen de s'en sortir, c'est d'accepter Jésus-Christ. Ce jour-là, j'ai accepté Jésus. Ce jour-là, il s'est passé quelque chose que je ne vais pas expliquer. J'ai reçu vraiment l'amour de Dieu. La paix entrée dans mon cœur. J'étais quelqu'un qui était très haineux. J'avais la haine. Très colérique. J'étais très anxieux. J'avais beaucoup de rancune. Mais ce jour-là, tout ça est parti. Tout ça est parti et à la place, j'ai reçu de la compassion. Je voulais une seule chose, c'est partager cette bonne nouvelle à tout le monde. J'ai parlé de cela à ma famille. Presque tout le monde a accepté le Seigneur. J'ai parlé de ça à mes amis aussi, ils ont accepté Jésus. J'ai parlé de ça aussi à des anciens ennemis qui ont aussi accepté Jésus. Et ma mère m'a dit que depuis, elle a reçu la paix aussi. Ma famille a complètement été transformée. Et mon seul désir aujourd'hui, c'est de prêcher l'Évangile. Mais il y a une chose importante que je voulais dire. Si j'ai pu écouter cette bonne nouvelle, c'est parce que j'ai rencontré quelqu'un. Cette personne, c'est ma femme aujourd'hui. Si j'insiste là-dessus, c'est pourquoi Dieu travaille au travers des rencontres. Mon père aussi, quand il a accepté Jésus, c'est à travers une rencontre. Et aujourd'hui encore, si on s'est rencontrés, c'est parce que Dieu l'a voulu. Dieu connaît votre vie, Dieu connaît votre cœur, et il veut changer tout cela. Au travers de cette prière qui dure une seule minute, votre vie, votre destin, le destin de votre famille va être transformé. Maintenant, le choix vous appartient.